apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naisagana ko nagiti orders ako ng mga i-drop mo. Tasya, bakag? Ay na, agyaman akno kas talakay. Bayam, inton makapick up dagiti buyers ko, igatangan kanto iti baro a sapatos mo. Ay nawaw! Sanak mata dumaw dawat iti kasukat dagiti tulong ko ken ka bakit? Ngamin nagasawatan. Isuarumbang lang agtindulong ta. Kayat mo manwin no saan, igatangan kalat talakay. Kaya dakang kadayta na bakit? Angam kita ma. Mga mga malugi ka iti online business mau. Saan mat siguro lakay? Adulat tamat dagiti buyers ko. Masukatan tulat taa. Wan gayam, agpaili ak itamat laeng. Iti kasta, maidrop ko mat dagitoy nga order. Agan nanad ka bakit? Di ka nagpakarabi why? Wan, di ka madanagan. Agawid ak tumat la adagos, lakay. Si kamot gayam ti lumabas iti paraangan may Maritasya. Sa dino nga iti papanam. Ay, agpaili ak man mare. Mapan ko man idrop dagitoy order ti customer ko. Naimbag ka pa'y mare. Ado ti gumatgatang kadagiti lakom a beauty products. Ay, wan amare. Kasta talaga no nalaing ka amakibagay, Maricelia. Ayun gaya mare. Nakitak ti impose mo a free item iti Facebook mo. Ah? Jay ka di sabon, mare? Un mare. Apay day jay, mare? Mabalin ka di mat ti dumawat mare. Padasak man mat ti agsabon iti orange a sabon. Ah? Free item lang day jay para kadagiti loyal a customer ko, mare. Si kakit di mat mare. Kasla saan tamat nga kumare. Ala, umay kanto nga rod ije balay, ta umay mo alaan ti parakin ka. Ay na, agyaman naklaunay Maritasya. It-ex nak inton paawid kan. Taagkuyog ta, mare. Agkapi ka pa'y amare. Ay nawaw, agyaman naklaunay Maritasya. Barako ko naman. Awan anyaman na, mare. Ay, mabiit lang, mare. Lakom ka di tilinaon dagiti dadakkel a karton iti salas yo. Wen, lakok dagita. Kaidil-deliver laang iti kalman. Ay, sana all, mare. Naskan nga agdiskarte akmet tapno malpasan ti renovation ti balay may, mare. Isupay mat ang maigatang iti landok. Mare, ibati ka pa'y biit dito'y kusina tamapan ko alaan ti sabon nga itadtukin ka. Agawaam nga ron, mare. Tapno makapag-istoryata pa'y sakbay nga agawid Wen ka day, mare. Anya ter aramiden day tasilya dito'y balay bakit? Shh, tangiwat mo, Brando. Ang mga numangag na ka. Ay, anya nga ter aramiden na dito'y balay. Agasan ta pinagkapim. Si kakit di matlakay. Umay na lang alaan ti sabon nga itad ko kenkwana. Sabon? Ni, kunat man no para lang kadagiti loyal customer mo dagiti sabon. Kumaa, kayat kanumat ni kumarik a dumawat. Iso nga ikaklatan tapno awan ti makunkunana. Ay nawaw. Ikami ti libre a sabon? Uray di namat suportaran ti negosyo? Kano nakita ka sa bali ti paggatgatangan na iti lotion? Gumatang man ni Maricelia kadagiti lakok wenno saan. Kumarilat ta ti pangibilbilang akken kwa nalakay. Adto yan ti sabon mo, mare. Ay nawaw. Apay akas ta ti reaksyon mo. Day talang titad mo, mare. May sa piraso lang ang asabaw. Nayunam met amaray. Tapno ad daganas ko nga imay dito ayan niya. Sapay medyo adayo.
Mano ti kayat mo ay Maricelia? Tay good for 1 year use kuma, amaray. Anya? No da kami kinitatang, may sa asabon ti maus-usar mi iti makabulan. Kaya't asawon day ta, 12 apirasaw ti makatawan. Umanayan ti 10 apirasaw, maray. Anya? Sa di no tinangalam kadag ito'y nga orange asabon anakaw. Inted ni Marita siya day tatatang. Inted na wanaw? Wano niya? Uno dinawa maaw. Mamuka na nakaw. Ay natatang, dinawat ko man wano saan, tinapatag kat adda ti mausarta. Ay nawaw. Mga mano malugi ti gayem mo no alalaam alibre dagiti la ako na. Ay kat basol na matan, tatang. Anya! Aglisi kay man kit di itidalan ko, tagdi ko sak. Padasak man no epektibo matlaang ti orange asabon ala ko ni Tasya. May kamad dito'y balay, antisitang. Anya ti gagaraman tay. Awan mat silya kaanakan. Kaya't kulaang ti makiin nistoryakan ka. Nakita ka naggapo ka iti ayan data siya iti na minsan nga aldaw. Anya nga iti inaramid mo ijay. Napan ko laang innala ti sabon nga intad na kanyak antay. Sabon? Wan, tayman impose na iti Facebook a libre a sabon. Ay jak amo day ta akanakan. Awan mo't ngamin ti Facebook ko. No kayat yo, ikan kay iti may sa apiraso, tapadasan nyo mati agusar iti orange asabon, ante. Mayat day di asabon, ante. Epektibo kanya. O, kitain niya o kat pimudawak matbasit, ante. Lakay, mapanak man biit iti ayan da Maricelia? Kanya taramido mi bakit? Mapan ko lang itad ito'y lotion kan shampoo. Apay nga itid mo? Wan ta old stock ko dagitoy. Sana bali ta saan pa'y mat nag-expire. Mabalin pa'y mausar. Ay nawaw. Mga no agruan tigayem mo Sigano ito di bang subsuplay ti lotion, sabon, shampoo kun aminin. Inton may boss, umay tuman dumawatan kadag iti lakom. Awanan ti ado sa ulakay. Saan bali? Gayem kumat ni Celia. Ay nawaw, nagado a lotion kan shampoo mat daytoy Marita siya. Wen, parakin ka dagita Maricelia. Libre dayta. Ay, kamaudyanan na. Mapadasak matlaangan ti agusar iti lotion nga imported. Wen mare. Mala, umunag ka pa'y mare, tagkapita pa'y. Ay, saanan mare? Agawid akmatla adagos ta ag live selling kami pa iti asawak. Alangarod maray, agan anad ka Agyaman akmanan kadagiti intad mo kanyak maray. Awan anyaman na mare, ag feedback kanto inton mausar mo tapno adda maipus ko iti Facebook. Wan maray, ag picturak to no ka, tapno adda maisend ko ken ka. Sino ti kinasarita mi ti silpon mo ita, Silya? Ni Mare Isabel tatang, ti kumarik ije ili. Ay nawaw. Dadadailim sa amin ni kumari matasyan. Anya dadadaulan mat ngay bagbagayo di tatang. No nang ikaw, anita siya kumarim ti pagsarsaritaan nyo itay. Anya kumatidakas ije ngay tatang. Pudno mata. Mangilakla ko ni Mari Tasya iti beauty products. Ngam kas jay tilangana, kas lasaan ngagdigdigaws. Ha? Katuan, kita aman ti kudil na. Nagnisit sila. Una tamuri na nga ron ti kumarim anakaw. Awan ti kumarik adugyot tatang. Dayta ti pudno tatang. Dagiti laeng mat ititad na beauty products ti kayat ko kankwana kay. Nukas ta plastic ka nga ron anakaw. Ay, piki ka gayaw. Una, tano adaywak ni Maritasya. O, di awanan ti mangtad iti libre a beauty products kanya, tatang. Common sense mat
Pudno ka day, tinadamag ka, Silya, kaanakan. Anya tinadamag mo, Auntie Sitang? Pudno ka day, tinadamag ko anapan mo inis istorya ni Kumarim Atasha, kadagiti gagayam mo ijay ilay. Ay nawaw, anya kumatidakas ngay ijay ante. Saan anasaya at ikasta, Silya, kaanakan? Gayam mo, ngamapan mo kit din daddadaulan. Ay na, Auntie, saan apod no agayam ti pangibilbilangak kinitasya? Na, no kasta nga raw, peke kaagayam kaanakan. Peke no peke, Auntie. Tinapatag, kat adda ti mangmangtad iti libre asabon, lotion, kandad dumapay kanyak, Auntie. Ay sos, di kalama konsensya iti kasta nga aramidam kaanakan. Ay na, Auntie, huston ti ado asao, di yo kumamit pagbasuraan ti lapayag ko. Bigbiga! Kunak man agkumari kayo iti dayja Aselya, bakit? Katuan matlakay. Ngay, nadamag ko ngamin anapan nakakanuin marmaritis kadagiti gagayem na iji ilay. Anya? Iti anya kumaga pong aramidon na ti kasta, Brando. Ay, umapal kang ka ah. Anya kumangay ti apalan na. Ay, basta. Awanan ti ado sa ludsod pay. May salang ti may bagak, bakit ah? Denggang. Liklikam dayja Aselya. Pudno ti atap ko, bakit? A plastic dayja tao. Saan ka amawatan, lakay? Dagiti lait-ited mo asabon, lotion, dagiti lati kayat na. San apudno agayam ti pangibilbilangan na ken ka, kasjay. Anya? Si kamat ti lumabas iti paraangan may Maritasya. Anya ngay deta nakasupot nga imot mo. Kwa, lotion kan sabon dagitoy mare. Mapan ko man ited iti kumarik di takabangibang a barangay. Sayang mat ngamin no ag-expire. Siyak ngay maray, di nakadimat ikan. Kalpasan ti inaramid mo? Napuskol pay lang ti rupam a dumawat kanya? Ha? Ni, anya kadimot day tangay bagbagang Maritasya. Saan ka amaawatan? Ay nawaw, di kan agin didiam mo, Selya. Amok saan apod no agayam ti pangibilbilangam kanyak. Ay na, saan apod no day ta Maritasya? Ti kunam kadi katjak amo dagiti inmarmaritis mo kadagiti kumarem. Nalawag ti amin kanyak, Selya. Ginayem naklaang tapno makalibre ka kadagiti lakok. Ay, kwa mare. Di nakawawagan iti mare, tamanipod ita, saan tan nga agkumare. Ay natatang, no di na kun kayat ako mare. Okay lang kanyak. Sa anak nga apektado niya. Hey, kabali mo ngamin ti inaramid mo anak kaw. Ay na, huston tatang. Di yun pagbasuraan tilapayag ko. No sakti si ka. Dumawat kay ti pamakawan na. Nakababain anak. Sapay naggapukan ko ana ti lotion ken sabon nga usaran. Sana bali taado mat ti kukumare. Saan laang nga iso? No sika ti adda iti biyang ni Tasya. Anya nga taamat ti mariknam. No maamwam nga imarmaritis na katitaaw nga imbilang mo agay yemaw. Ay kaya siyempre, masaktanak at tatang. Di kastamel ti marikirik na ni Tasya. Saan mga minanasaya at anakigayem kalaken kwa na tapno makalibre ka kadagiti lako na. Ada ni Silya Terwar, bakit? Saludsudom ano niya ti masapul na. Jakam mo. Di na inbagakin ka? Rumwar ka, yung kakasarita. Saan ka no apumanaw, aging gat saan mo akasarita? Una yan day taatao. Kalpasan ti inaramid na, nagpuskol pay laang tirupa na nga umay dito'y balay. Kanya amutay ngay. Nungay naka-Amerisen, bakit? Awari ka. Ada imot na kat anat natag. Disturbo day ta babae, imbis a makalako . Oh, anya ti masapul mo, Selya? Kwa mare, imaya, takayat ko ti agkid daw iti pamakawan mo. Husto ni tatang, saan anasaya at tinaaramidakan ka? Day ta kadilaang ti umay mo ibaga? Ayun gaya maray, awatam ti basit anatang.
peace offering ko ken ka. Pasensya kan, ngamjak awatan day ta natang. Apay ngay. Basta jak kayat. Jakon amo no kabaalak pa'y ti agtalak iti plastik a tao akasken ka, Celia. Anya ngay nga rod aramido, tapno mapakawan nak, Mare. Di nakawawagan iti mare kunakmat. Jak kayat ti peke. User kan plastik agayam. Iswa friendship over tan, Celia. Kat sapay la kumata di mon aramidan iti sabali ti kas iti inaramid mo kanya. Ay, wow! Saan anasaya at agundawayan tayo ti kinaimbag ti may sa agayam. Kas kunada nga rod, narigat a maisubli ti nadadaal a panagtalak. Agbalintay kit di kuma a mapangnamnamaan ken napudno. Iti kasta ket nasaya at ti intay panaglalangan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.